Paz a vosotros, hermanos y hermanas. En esta ocasión vamos a repasar el texto de memoria de la lección correspondiente al sábado 4 de octubre del año 2025, de la lección titulada La bestia de 7 cabezas y 10 cuernos. Recuerden apoyar el canal dejando su like, suscribiéndose y compartiéndolo con los hermanos y hermanas de su localidad. Dice así: Y veía yo que este cuerno hacía guerra contra los santos, y los vencía. Daniel capítulo 7, versículo 21. Nuevamente. Y veía yo que este cuerno hacía guerra contra los santos, y los vencía. Daniel capítulo 7, versículo 21. Una vez más. Y veía yo que este cuerno hacía guerra contra los santos, y los vencía. Daniel capítulo 7, versículo 21. De nuevo. Y veía yo que este cuerno hacía guerra contra los santos, y los vencía. Daniel capítulo 7, versículo 21. Otro repaso más. Y veía yo que este cuerno hacía guerra contra los santos, y los vencía. Daniel capítulo 7, versículo 21. Nuevamente. Y veía yo que este cuerno hacía guerra contra los santos, y los vencía. Daniel capítulo 7, versículo 21. Una vez más. Y veía yo que este cuerno hacía guerra contra los santos, y los vencía. Daniel capítulo 7, versículo 21. De nuevo. Y veía yo que este cuerno hacía guerra contra los santos, y los vencía. Daniel capítulo 7, versículo 21. Otro repaso más. Y veía yo que este cuerno hacía guerra contra los santos, y los vencía. Daniel capítulo 7, versículo 21. Nuevamente. Y veía yo que este cuerno hacía guerra contra los santos, y los vencía. Daniel capítulo 7, versículo 21. Una vez más. Y veía yo que este cuerno hacía guerra contra los santos, y los vencía. Daniel capítulo 7, versículo 21. De nuevo. Y veía yo que este cuerno hacía guerra contra los santos, y los vencía. Daniel capítulo 7, versículo 21. Otro repaso más. Y veía yo que este cuerno hacía guerra contra los santos, y los vencía. Daniel capítulo 7, versículo 21. Nuevamente. Y veía yo que este cuerno hacía guerra contra los santos, y los vencía. Daniel capítulo 7, versículo 21. Una vez más. Y veía yo que este cuerno hacía guerra contra los santos, y los vencía. Daniel capítulo 7, versículo 21. De nuevo. Y veía yo que este cuerno hacía guerra contra los santos, y los vencía. Daniel capítulo 7, versículo 21.